Çirkinin çukur görsün seni. Ece. Sende bir tuğanım yok. Ece. Ece. Gel patondu. Valla hazır. At gel. Olmasın bu kırvay. Ece koyunsun Ece. At Ece. gel din. Gel. Joğol, gelmesen gelme. Karır kargansa doğulan sen asan öttü. Ne oldu? Sen ömür boyu amaldan yaşap geldin. Akmak dese. Sen öyle kaçancak söyle. Ay, yaşam bana kara çirkin ay. Şunda yaşanın kim gereği var. Kim kendi çamandık kıldım şu korduktu görgüngü. Ay. Şundan görün. Ölüp tınsam bolmok. Ece. Ece. Eceke. Ver Eceke. Eceke. Eceke gözünüz açılsın Eceke. Eceke gözünüz açılsın Eceke. Eceke. Bak hazır. Eceke hazır. Eceke gözünüz açılsın Eceke. Eceke. Yine talkaladın. Talkala. Bari talkalap tutamayasın mı? Ötkende juğan poluma kaygalan cığıl ölüp kala çıtadım. Sen de beni öpsünledin bir ya. Çok acı. Men ölüp kalsa meni okun cırgaysın da yüge ev olup. Nasip acı. Ha? İki aydan beri kılgan işim jaktırbaysın. Tamak жасасам tuzu gem, jaçu dep. Jalan ушундай болгондуктан siz. Ay. Hem de deyin dedin öyle. Tebregen yaşa bağır dese. Enengden uqqandarыңды айтайын деп atasың da Eneng sağa жақсы tarbiye verse, ушинтип менен кая шайтышат белең ya. Апам да энем да мага жакшы тарбия берген. Сизге окшош өзүмчүл көкмет бес алар. Hay toktacı. Жақсыбы, Насипеже? Қандайсыз? Денсаулығыңыз жақшыбы? Жақсы Жақсы көрәсізбі? Шүгір. Өзің қандай? Жақсы, Құдайға шүгір. Отырасың. Әне зукеш шыққан жоқ бұл. Ал ауырып қалыптыр. Мен Құдайға шүгір еже. Жақсы елемін. Ой, теге құда қиларыбыз дағы бір қызын елге беріп атыптыр. Ой, албай еле баланчадан қошым чап келесіңер дейді. Ошуға башым қатып эмне кыларымды билбей ойлонуп отургам. Азыркы адамдардан деги пейил кетти. Илгери. Ой эже, сиз Куда сөөп күткөн жоксуз да. Мамиле, карым катнаш дегенди билбейсиз да.
Sen de meni kuvaş kakbaşsın деген турасың ба? Эже, антип айтайын деген жокмун, коюңузчу. Өзүңүз жалгыз болгондуктан эле. Жалғызмын ба? Жалғыз болсам эмнекен? Сен соттой турган, мени суракка ала турган сенсиң. Ой, жок эже. Мен эмне соттогудай сизди минтип отурсаңыз мындай кыялыңыз менен кошуна кулоңдун баарынан чыгып каласыз эже. Койгулачы. Ким менен сүйлөшүм, ким менен сүйлөшпөйм мен өзүм билем. Кошуналардан чыгып каласың деп. Кошуналарга зар болгон эч ким жок. Мени кубаш деп. Kim болду экен? Кемпир тура. Бирдеме керек болуп калган го. Эмне кылсам? Барсамбы? Эч жок. Жакшылыкты чуу. Могу дарыларды алышыңыз керек. Эч кандай оор нерсе жок. Дары сайдын бираздан кийин температураңыз ылдыйлайт. Рахмат кызым. Бирок бул дарыларды бар алып келгенге азыр алым жок балам. Жалгызсызбы? Балким кошуналарыңыз кайда? Жок. Кереги жок. Анан өзүм эптеп туруп барып алып келем. Билесизби, сиздин курагыңызда жалгыз болгон болбойт. Ар кандай нерселер болуп кетиши мүмкүн. Балким жалгыз болсоңуз карлар үйүнө. Карлар үйүнө? Кудайга шүгүр. Алы күчүм жетет, өзүмдү өзүм карай алам. Макул. Ачыламагы, сизге аз тынчтык керек. Болуптур. Мен кетейин. Тезирээк сакайып кетиңиз. Alo, Gülüpa? Men жакшымын, Кудайга шүгүр. Эме, мен тиги жездемдин ашына даярданабыз деп атпадыңбы? Ошону сурайын деп эле качан? Ишемби күнүбү? Болуптур.
bana. Rükzakını koluna alıp al senden aynı kişini başka gözüne koygulamay. O bir kada kuturganı ben turçarı. Ay bala oylamayız mı? Жеке çıkmamışsın o. Кемпір түртіп жіберді ме? Kempir? Kempirdim bana ketini algar. Kempirdim. Menden жаман karı varıp kal. Неше қойыңыз эми жаш баланы каргабай көпчүлүктө боло берет да. Yadı. Köpçülükte bola öğretti öyle anda kişini başka gözüne koyguday veriş gerek mi? Hey, bana akıl aytkan koy özün göbeteng doңda balçı. Sarala surala olmay. Albarsın da göbeteng bilen. С вами все ясно. Ясно? Ясно депtim hele. Бирөөг акыл айтардан мурда кичине өзүңдүн кебетеңди карап алсаң, адамга акыл айтып деле. Кудай берген өңдү да жон коюшпай, карала, торола, сарала, сурала кылыш. Албарсыздай болду. Акыл айтып коет. Кишинде акыл айтканда эмне кылат экенсиңер? Акырын айдабайсыңбы, токтогондо. Ақшамат Картошка тартып баратасың. Ақшамат тишсе. Ертең бір құлақпен жеп біттің. Анда өзі мен çıkmaştың өтші. Жап ешті. Дөңгөлөк жоғал. Дөңгөлөгүн жарып талада кал өлүгүңдү гана көрөйүн. Узабай кал. Адамды нуалтуу деп ойлоп коюшпай. Саксай эниме, эмне жок дейм да. Мени сөккөн тили буулуп калсын. Шабак. Картошка тартып келет калсып айдайттым эле. Азыр тартым эле бир шун. Дөңгөлөгүң жарып. Oy Eceke, geldiniz mi? Geliniz Eceke, geliniz. Kalmaz oyum ne oldu anca? Meni sökкөн tili буулуп калсын ölümdü. Ne oldu Eceke anca? Eşteke oldu. Şunu girip kaptır. Ya Eceke kandayız? Жақсысыз mı? Жақсы. Oy siz de aptal sakındık Eceke. Geliniz mi? Öyle koyup. Ой, қандай... Ой, шақылдатпашы. Geliniz Eceke, geliniz, geliniz. Өзіңер қандай жақсы Oy тұрасыңар özünüz ма? жақсы, Құдайға шүкір, жақсы Eceke geliniz. Апам Geliniz. бақта. Apam үйde geliniz. Мінекей, төр götürünüz, öyle ötünüz. Жаңыш doğru алдың ба? Otomunun alganımız kaçan 5-6 ay olmadı bu. Basa sen anı göreleksin. Sen anda tarılışıp ketip. Oşança vakit ötkönümler açırken. Tarınam da. Bir tuğan katar есептебесең. Ece ötkönde isteyeyim. Tınçırak çay içelçi. İyi basa. Men жана машина менен келатыпчы. Жолдон бир такай. Аттақай маған қой отырчу. Негізі мен жездемдин ашына эле келдим. Жездем жакшы киши болчу. Аштарыгандан кийин кетем. Балдардын atası жақшы. Мен жаман екенмін де. Жакшысыңбы, бакшысыңбы, аны өзүң жакшы билесиң. Кошумчамды темирге берип койдум. Ne koysay, senden koşumça dele gütpeybiz. Bergeningdi, kılganыңды daim mildet kılasın. Балдарыңды, неберелериңди жакшы эле багыштым. Боорума тартып энелик мээрим төгөйүн десем, баарын тескери караттың. Kılganыңды mildet kılsan bular seni menen gütmök bele. Özüңdün kıyanın çatap. Ömür boyu kektep gelesin oy. Sen için men apamdan kança jolu tayak yedim. Өзүң күнөөлүүсүң. Өзүң. Sen болбосоң мен мындай күндү көрмөк эмесмин. Жоғал бар! Жоғал бар ешке! Жақ-жағын көйнем не айырыдың? Жоғал бар көзіме көрмі! Еже, açın versin! İkinci atmayın! Еже, açın versin! Nasip'a, gir uygu! Girmeyim! Girdim çatamen soğuk! Girmeyim! Girmezsen abam vursan! Üşüp kalasın! Girmeyim! Üşüsen sen gün ölüyorsun! Ey, gitme sana! Girdim çatamen! Bas! Girmeyim! Sen bana buyruk mu etsin? Gel! Çoğal! Girmezsen çoğal git! Özünce ayaktan! Oşanda gögörbey үйгө киргениңде мындай болмок эмес. Мен күнөөлүү экенмин да, Кылгылыкты кылып, кылжып менен бууп коюп. Ой, андан бери канча жолу кечирим сурадым. Көктөп келесиң алы. Ömür boyu kечирим сурап келем го. Оба, geçirбейм.
Ömür boyu geçirmeyin. Benim kuğbaş bolğanıma, yalgızlığıma sen gül ölüsün. Yerinde ben öldürdüm. Bunu tilin öldürdü senin tilin. Baykuş diyeyim bak kıldım. Baldar varıp kalsa iki gün sonra ovatır, iki günden kuğup çıkasın. Bunu kız baykuş yakışsına ne kaysıdadı olsa. Baldarım, neverelerim dep. Oğuz göptürbe oğuzundu. Buların aldığında benim ne? Kimsin desin? Sen beni gökten düştün bile. Yezdemdin, arbağın siylap gelgem. Ece koyunuz Ece. Ece koyunuz. Ciltinin çukur görsün seni. Ece. Sende bir tuğanım yok. Ece. Ece, gire patondu. Ama hazır. At gel. Olmasın bu kırvayı. Ece koyunuz Ece. At gel değil. Koyunuz çabuk. Gül Necemet'le düşünsek bolup da. Ecen otur kılasın. Himninden yazdım. Himnigimde şordu olup kaldım. Mendele yine oğlum. Oğul kız duvalgım geldi de. Nege kuvaş oldum. Nege beni varacak kurşun. Yine geceme mınçağa çaştım. Oşan düğüge girip geçsem. Mındayım albut bile. Ay Kudayım ay. Hava. Hemen gün ölümü. Bağrına ölsün gün ölümün. Şaş kesim destek eli söz bey. Havamatım karlık başıma düşkündü. Bir karanlığa sarp oldum boğulay. Mağdayıma şunu yazdım böyle kolay. Ciğerden çok. Ciğerden çok. Kantıp yaşayayım. Kantıp yaşayayım. Ay Kuday! İbrahim Ağılçı. Aylanayın Kuday. Aylanayın Kuday. Yardım kurçumdayım ay. Eceke! Nereye Eceke aylanayın Eceke gözünü ustasınız. Eceke! Hazır! Eceke! Hazır! Eceke! Alo! Skori! Alo! Aylanayın nasibim. Bir boğurum. Gözümde at.
Sen yok olsan ben kantıp gün görem. Beni taşlama. Kağlayın bir borum. İkinci sana katı etmeye kalayın. Senin gönlünü doğrultmayayım aylanayın nasipam. Gözümde aç, gözümde aç. Ne diyeyim hatta sen? İyi de davlıyla götürdüm. İlağınız var şunu. İlağınız çık. Жақсы башымен башымен бүтін. Sen biraz hesap kalsan. Hesap. Жақсы екен. İle yürümeniz geçken. Bayılavаңыз. Kağlayınca sakan. Oğuday göğsünü açtı aldığına gidip kılayınlar. Dur kılaylamayınlar. O sadaka gideyim. Aylanayın ay. Okuydun canak sorpamdı. Soğuktu oradan alıp gele gör okuydum. Götür başım götür aylanıp gideyim. Kağlayınım. Oy aylanayın. Uday kırasımın. Aylanayın. Sadaka gideyim. Geçir beni. Geçirem aldım o gideyim geçirem. Eceke. Ömür boyu seni bunu öyle öpçürüm. Adamça yaşa baktırım nece. Şu biraz vaktin içinde. Bütün de iyice şu. Kıyalca ruhum. Köz aldığımdan ötkündüğüm oldu. Benim silersiz yaşam çok acı kıvayım. Geçir beni acı kıvayım. Geçirem. Ay yecesin diler. Bol değil mi? Cavan çocuk baştabıyla. Kardeşinler de aytıp caraştılar mı? Boldu da biz konuşturuz. Oy bolduqlaçım, ilabaqlaç. Oy жүрегім ezilip ketті мен. Erdoğan деген қандай жақсы ya. Қап. Ой, ежемнен мінті өзгөрерін білгенде мұрда эле темір менен өзім башкача бактырбайм бия. Şöyle etsen. Burada öyle çağıp koysan. Ertelik günahımı düşünmek ekemin.